croeso I Ben y Bont ar gyfer rownd ola tymor arferol Super Rygbi Cymru. Wythnos yma, ni'n troi'n sylw at y ras I orffen yn chweched, y lle automatig ola yn y rowndiau terfynol. Dyma'r tîmau sydd â chyfle. Y dewiniad sy'n chweched ar ôl hyd all edrych yn erbyn Ebbw a Pŵle nos Iau dwytha. Mae'r dewiniad wedi dadgloi'r amddiffyn. Mae Aberavon wedi dod ar rhediad trychinebus I ben. Maen nhw'n neidio nôl i'r 6 ucha. Cafodd y Quins bartyn y parc ar ôl codi i'r 7fed safle gyda'i buddigoliaeth nhw yn erbyn Pen y Bont. Hughes, pas hir mas I Woolley, ai sgwych. Felly dim ond pwyntiau llawn yn ei gêm ola wneith roi siawns I Pen y Bont orffen yn y 6 uchaf. Cofiwch bod y 6 ucha yn cadarnhau ei lle yn y rowndiau terfynol tra bod y 4 isa yn mynd mewn i'r gemau ail gyfle. A chofiwch chi yn cael pwynt ychwanegol am ennill gyda mantes o 15 pwynt neu mwy yn y gynghrair yma. Os bydd Aberavon yn colli yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru, mae Quins Carmarthen 5 pwynt ar ei hôl nhw yn 7fed. Mae Pen y Bont angen I ganlyniadau mynd o'i blaid a mae angen cymryd 6 pwynt yn erbyn Llandovery I gael unrhyw gyfle o gyrraedd y 6 ucha. Os mae tîmau'n gyfartal ar bwyntiau yna gemau sydd wedi hennill fydd yn cymryd blaenoriaeth, yna y lleia o gemau wedi colli yna ceisiau wedi sgorio, os ni'n cyrraedd y pwynt yna. Felly, dyma beth sydd I ddod. Roedd angen 2 bwynt ar Aberavon I sicrhau'r safle holl bwysig. Roedden nhw ar y ffordd I Rygbi Gogledd Cymru gyda'i tynged yn ei dwylo eu hunan. All Quins Carmarthen cipio'r fuddigoliaeth oedd angen arnyn nhw I gael cyfle o orffen yn y 6fed safle. Roedd challenge fawr yn ei gwynebu yn erbyn Casnewydd. Am y 2 gêm arall gyda ni ar eich cyfer yn cynnwys y tîmau sydd ar y brig, Cardiff a Ebbw. Ond fydd y chreuwn ni yma ym Pen y Bont. Amser ymuno â'n tîmau sylwebu. English language commentary is also available. Am ddechreuad gallai hwn fod I Ben y Bont. A'r cais yn dod. Dwi ddim yn meddwl ta'r bachwr sy'n yna. Yr wythwr, Thomas Jevons, trydydd cais o'r tymor iddo fe. Am ddechreuad. Gwmws fel fydde Scott Baldwin, y prif hyfforddwr, wedi moyn iddi fod. Mae eisiau 4 cais, mae eisiau 6 pwynt ar Ben y Bont heno. Harry Thomas ar bel o dan y gasel dden. A Mon yn symud bach yn gynt. Wel yna fe'n sgori mas yn yr eidal fel hyn. Fe yn penderfynu troi y ffordd arall tro yma ac yn tirio. Mae Llandovery yn ymateb, 12 munud ar y cloc, a'r bachwr Harry Thomas yn croesi. Llywelyn oedd lan yn y gwt. Iadlu ar bel y tro yma, mae wedi cyrraedd nôl i'r bachwr. Dino dy Valen dod reit trwyddo. Williams yn goffo'r chwarae. Wilkins, Bynel, pas hir, Ebbw. Amseru hwnna yn hyfryd I Camelis. Ail gais I Ben y Bont. Signo am ddiffyn Llandovery mewn. Y gŵr peryg, Ebbw yn rhoeddi I Camelis. Pedwerydd cais o Super Rygbi Cymru iddo fe. Llinell sy'n signo blaenwyr mewn a tynnu'r amddiffyn mewn. Mae un bas hir yn cyrraedd y pedwerydd. Dyn yn amddiffyn Llandovery a mae'r bas na gan Ebbw wedi cael ei mesur yn berffaith. Yn hanner meddwl mewn unan, ond yn penderfynu roi'r bas hir allan i'w esgellwr. A mae hwnna'n dipyn o gais gan Pen y Bont. Potter. Penderfynu. Redig I tryma, mae Tommy Lewis, mae cyflymdra ganddo fe a'r cyrorthwy nôl tu fewn. MacDonald yn cael ei lorio, ond y symudiad yn parhau I gorffe mynd gyda'r momentum dros y llinell cais a ni'n gyfartal. Y cais yn un dilys I George MacDonald. Y bylchiad, hanner bylchiad oedd e, darganfod Tommy Lewis, a wedyn fel pob mewnwr da gyda'r llinell cynorthwyol na, mewnwr MacDonald yn croesi am y cais. MacDonald yn cicio fel mae fydd yn gwneud trwy
Gydol yr hanner cynta yna. Hawli yn gwrth ymosod yn hyfryd. Yn agor lan. Cillell trwy Fenyn. Hawli. Fe'n penderfynu cicio. Wilkins ar ôl i. O, dwi'n cael llaw chwyth i hwnna. O, stym dyfarnwr teledu. Mi fydd na sgwrs. I don't think he's grounded that, has he? There's no downward pressure and he's grounded on the ground. Okay, try as good, lads. Ie. Sgwrs rhwng y tîm dyfarnu a'r cais yn sefyll. Gewn ni weld i eto am ddechreuad, am fylchiad i Ed Howley. A Ryan Wilkins, y seren nôl o Australia yn lliwiau pen y bont. O, plonc. Mae hwnna lawr. MacDonald. Worrell. Alfie Llywelyn, ydy fe'n gryf dros y bel fel oedd. Potter. Jack Davis yn y lain. Jack Davis yn torri trwyodd. O, rwydd. Pas arall gan Tommy Lewis. I ddod i George MacDonald o dan y pist. Na chi'r rhediad. Yn defnyddio i fraich ddegau. Cadw'r amddiffyn, oddi ar. A wedyn y bas pert i'r mewnwr. More access is legal. Yeah, you're through the middle, you're fine. Y jobyn cynta wedi wneud. A mae'r iadlu na a'r bel nôl yn ei ddwylo fe. Cyfle i fe fynd. Isel sy'n rhaid i fe fynd. A mae'r bel na ar lawr, od i mai. Evan Iadlu yn croesi. Cais pwynt bonus yw hwnna i ben y bont. MacDonald dal yn fewnwr. Sheldon mewn i Alfie Llywelyn. Alfie Llywelyn di gael gêm dda. Hughes ar y cae hefyd. Newidiadau diri i'r porthwyn. Jones. Oeddi'r cyflymdra ganddo fe. Na, mae'n penderfynu roi'r bas nôl i Tommy Lewis. Cais gwych i lan ymddyfru. O, y cais na wedi cael ei creu yn bert na'r llan ymddyfru. Ni'n disgwyl gweld cymal un ffordd a wedyn nôl i'r ochr dywyll. A Rodri Jones ddim cwait y cyflymdra gydag Eifen o holl ffordd ond y dealltwriaeth, y gallu, y gweledigaeth gydag i dal i drad. A wedyn trosglwyddo'r bel i Tommy Lewis. A mae'n sicr y cyflymdra gydag i orffen y cais na. A na be ni fel arfer y gweld gan llan ymddyfru. A oedd y cais na wedi cael ei creu yn bert iawn dan o. Wel, y gwahaniaeth rhwng ennill a cholli i ben y bont yw adre yn y gemau ail gyfle yn y wildcards neu taith ar yr hewl a falle i rygbi gogledd Cymru. O, Jack Davis yw hwn, mae fe ar daith, ar hyd y cae, ar bwyd o Tommy Lewis. Un cais rhyw funed yn ôl, a cais arall y tro yma o dan y pist. 5 cais i lan ymddyfru, a ife dyna'r gêm. O na chi bylchiad, cyflymdra y cefnwr yn dod o dwfwn, yn trial darganfod i gyd chwaraewyr ac yn darganfod Tommy Lewis. Trwodd mae Nash yn mynd. Sia cymorth yna fe. Morgan Jones di dwy'n y bel. Gwaith gwych ganddo fe. Phillips. Cic gosbi ben y bont. Price. Yn llwyddo. Gallai honna fod yn allweddol i obeithio'n pen y bont. 6 phwynt o fantes gan y porthmyn. Trosgais mae angen ar pen y bont. Dyma'r hyrddiad yn dod nawr. Corey Lewis ar bel yn ei ddwylo fe. Maen nhw'n symud mlaen nawr. Pawb mewn y Nash mewn y. Rhaid cadw i trad. Ar yr eiliad dyngedfennol a bwrw'r llawr. Mae'r law yn yr awyr. Ben Breakspear wedi gweld Corey Lewis yn cael y bel lawr. 5 cais i ben y bont. Pwynt sydd yn ddi. Hon fydd y weithred ola. Odi Luke Price yn gallu ennill i ben y bont. Wel, oedd hi'n agos, ond lan nath y Llymane. Mae Llandovery
wedi cael ei trechu am y tro cyntaf mewn 7 blynedd ar gair bragdi. A mae boes Pen y Bont yn gwenu. Cracar o gêm o dan y llif o leiadau yn Super Rygbi Cymru. Y sgôr terfynol Pen y Bont 34, Llandovery 33. Ben, llongyfarchiadau, gym anhygol ar y diwedd hwnna. Fi'n gwybod, nes i meddwl wedi colli pryd nes i gadael Jack trwyddo, ond na, chwarae teg i'r boys, nes i dal ati a chwarae teg i Pricey hefyd, i cico yna reit ar y diwedd. Beth mae hwnna'n meddwl i ti fel tîm fel Carmarthen? Wel, mae hynna'n confidence boost enfawr, ti'n gwybod, gêm all of y tymor, ni'n mynd mewn i'r play-offs nawr gyda, ti'n gwybod, ni wedi ennill am y tro gyntaf ers Ionawr dwi'n credu yn y cyngor, so just a confidence boost mae hynna'n troi ni wythnos nesaf, mae hynna'n masif. Paul, diolch yn fawr. Eiras, wedych chi ar y hanner, diffyg cywiriadeb oedd y problem. Dyna falle colloch chi? Ie, yng Nghymws, gyda ni digon o cyfleuon, a jyst eto gormod o camgymeriadau, roi digon o cyfleuon yn nhw i dod mewn i dwy'r i geni a yn y diwedd nath dangos ffynnyddol cochyn i'r gêm. Wel, am ddrama hwyr, Luke Price yn selio'r fuddugoliaeth gyda'r gic ola. A dde'n braf gweld be oedd y fuddugoliaeth yn golygu'r clwb yma. Maen nhw wedi gorfod aros amdano fe tymor yma. Ie, oedd yn buddigoliaeth heiddiannol iawn. Oedd yn meddwl siw gymaint i'r chwaraewyr fel grŵp ar garfan. Ni wedi sôn sawl gwaith pa mor ddawnus mae'r garfan yma, a hefyd pan eich chi'n ystyried profiad sydd gyda'r hyfforddwyr, mae fe'n neud falle fwy anodd i Cymru pan maen nhw'n colli y gêm yma nhw wedi, ond mae'r ffordd wnaeth nhw ennill y gêm, dangos lefel y fwy o oedfedrwydd, a wedyn dyfal parhad i mynd trwy dda ennill y gêm. Ia, Sir yn y gêm yn dod o'r tîm gollodd. Rodri Jones yn cipio Sir yn y gêm. O'n i'n meddwl bod nhw mewn rheolaeth ar un adeg yn yr ail hanner na, Ifan? Ie, do, pam enwys i Rodri Jones fel sy'n yn y gêm, oedd Llandovery'n edrych eitha gyfforddus yn mynd mewn i'r 5 munud ola yn y gêm, enwedig fel gyda'r chwaraewyr oedd yn dod oddi ar y fainc, o'n i'n meddwl oedd digon gyda nhw i gallu cloi'r gêm na mas, ond o ran Rodri Jones fel sy'n yn y gêm, o'n i'n meddwl oedd ei brofiad wedi dod i'r amlwg yn ystod y gêm na, pam oedd eisiau rhywun jyst i tywelu pethau lawr, oedd e'n un o'r Llandovery'n edrych ar, a o'n i'n meddwl oedd e'n i chwarae, oedd e'n gadarn iawn yn ganol ca, ond credu mae rhaid sôn hefyd ambiti Ryan Wilkins i wrthwynebu yn y Crys Rhif 12 na, os byddai'r Pen y Bont ar y blaen, pan bydden ni yn enwi Sir yn y gêm, fi'n credu mai fe bydden ni gael ond na'r Sir yn y gêm yn mynd i Rodri Jones. Ie, mae'n rhy hwyr i newid y benderfyniad nawr. Pen y Bont adre felly yn y gemau ail gyfle. Llandovery, maen nhw dal wrth gwrs yn mynd syth i rowndiau terfynol. Ydyn nhw dal yn cael ei ystyried fel un o'r ffefrynnau i godi'r tlws er gweitha'r golled? Ie, mae rhaid i nhw. Y flick of a button maen nhw'n gweud yn Saesneg, pob tro maen nhw'n moyn wneud rhywbeth wirthiol, mae gyda nhw'r allu i sgori'r ceisiau. Mae wedodd Eiros Evans bod falle diffyg cywiriadeb oedd y problem hyn, a fi'n cytuno hefyd, diffyg cydleniad oherwydd falle y wahanol chwaraewyr y dath mewn, ond mae siw gymaint o ddawn gyda nhw fel garfan, o'r ffordd maen nhw mare yn bendigedig. Right, at ein gêm nesaf nawr, lle ni'n gobeithio gweld yr un lefel o gyffro. Er y fuddugoliaeth na i Ben y Bont, roedd cyfle gyda Quins Caerfyrddin mynd uwch eu pennau wrth iddynt groesawu Casnewydd i'r parc. Allen nhw greu sioc yn erbyn y tîm o Went. Tafliad cywir gan Tyler Holding, dod o hyd i'w gapten Ben Roach. Bale yn cael ei gweithio nôl i gesel y bachwr. Yr wyth blaen yn gweithio fel un. Logan Franklin twrio amdani. Dod o Iestyn Galton mewn ar yr ochr dywyll. Franklin eto yn dod o hyd i David. Bale wedi cael ei tharo ymlaen, ond gigos. Jack Lloyd yn mynd ein gyflym a'r maswr sy'n croesi am y cais agoriadol. Scrum ar hanner ffordd i Gyfyrddin. Ellis Payne yn sythu nôl ar tu fewn at Jack Howells yn y penwys di yn pinio i glistiau nôl yn mynd am y llinell gais o gorffeniad pen i gamp gan y canolor. Franklin yn llywio'r chwarae fel mewnwr, yn dod o'i flaenwyr, dadlwytho, destlys i'r prop.
Better yn Bryn, eto Franklin yn gwahodd y clo Max Williams i groesi. Gwaith corfforol gan yr ail reng. Lewis David. Yn Bryn o'r ddwy ar hugen. Max Williams yn y chwarae, unwaith yn rhagor. Y blaenwyr eto yn neud yn dda i ryddhau'r dwylo, yn lledu at Lloyd Lewis, nôl ar y tu fewn at y capten Ben Roach. A pwynt bonus yn y god. Max Williams yn codi'n athletig i'r awyr. Nôl at Dolding, yn hwylo am Lloyd Lewis. Ar ei ysgwydd, oedd hi ar ei drod wyth yn croesi dan y pist. Lloyd Lewis. Chydig o feddiant i'r tîm cartre ar ddechrau'r ail hanner yma. Mynd drwy'r cymalau, cadw un dyn ymhlith y blaenwyr. Fetyr ar y tro. Sean Jones yn troi ac yn troelli Fetyr yn Bryn. A'i partner fi'n credu yn yr heng flan, James Newnion sy'n tirio. Franklin yn dod â David mewn ar yr ochr dywys sy'n dadlwytho i Williams yn cyfuno. Yn chwilio am yr ail gyffyrddiad yna Franklin. Jenkins, 5 metr yn Bryn. Gwaith adeiladol da fan hyn gan flaenwyr Casnewydd a Williams sy'n croesi am ail. Aniben, y bel yn cael ei rhwygo gan Gasnewydd. Yr gicle traws gan Jack Lloyd yn adlamu i Estyn Golton. A'r bas nôl ar y tu fewn, Jonathan Morris sy'n tirio. Yr eilydd fachwr yn Erin Jenkins yn dod o hyd i Williams yn cylchu ma Jenkins. Yn gwahodd Scott Davis ar y llwybr tarw bron at y ddwy ar hugen. Nôl at yr olwyr, Jack Lloyd eto'n troi at y drod dde yna, yn dod o hyd i Ffrywyn a Penny ar y bas ola yn croesi i fynd â Casnewydd dros yr hanner cant. Y sgôr terfynol, Quins Gyfyrddin, 1 ar hugen, Casnewydd, 56. We just made too many errors. We give the ball away too much in the first half when we were playing into a big wind. Wind died down, I think, in the second half, but at the same time, you know, we were down 30-odd points at half-time. It's tough going into it second half then. Momentum yn anferth i ni fel tîm. Boys yn teimlo'n dda ar ôl y cae nawr, ni'n dod off yn y stafell newid. Y boys i gyd yn joio, a fi'n credu nawr mae da ni, wel, dydd Mawrth off, so mae boys i'n hapus am na. A wedyn, mae mewn i'r gemau cynderfynol bydd yn gwneud gwahaniaeth mawr i wedi gallu llifo fel tîm. A fi'n meddwl bydd i'r boys yn edrych mlaen ac yn hyderus iawn. Felly ar ôl hyn i gyd, roedd Aberavon yn saff yn chweched, ond roedd un gêm ar ôl ganddyn nhw yn y tymor arferol, a dath hon oddi cartre y Mae Colwyn yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Tîm oedd am chwarae yn y rownd ail gyfle wythnos nesaf. Cyfle ymosodol da i Rygbi Gogledd Cymru. Angen y fuddigolaeth fawr i gael y gêm gartre yna, lawr yr ochr dywyll. O drwad mae Jones, Caio Parry, mor syml a hynny. Mae'r crysau gwyn drosodd. Whitlock, Broderick, y canolwr, mor gri, Pedr Jones, y ddau i gadw gafal arno fo. Dal na i Whitlock. Cymryd i sydyn, gei gosb. Mewn nhw'r am fynd yr holl ffordd. Sgôr gynta yr ymwelwyr. Dewiniaid yn dod unwaith eto, defnyddio'r blaenwyr rownd y gornel. Digon cry wrth gwrs. Broderick, mae yna holl. Mae yna fwlch rhy fawr. A mae Aberavon ar y blaen am y tro cynta, ergyd i obeithio yn y gogs. Pedr Jones, mor fawr, mor gry y bachgan o glwb Gaernarfon. Ac ei gosb yn cael ei chwarae, Sam Williams, defnyddio'r olwyr, McBride dros y top, Dion Jones allan i Rhys Tiwdor. Ochr gam un, un arall i giro, gwych gan Tiwdor. I'r canol, maen nhw'n mynd. A mae'n aml ddigod Aberavon yn gallu mynd yr holl ffordd efo'r sgarmau symudol. Sol Hurley ar y gynffon. Whitlock yn disgwyl. Gleddwyr wedi stopio'r gwthiad am y tro. Whitlock yn rhoi llygaid i'r olwyr. Broderick, Dunford i hwn.
Y bas i'r dros y top, Corey Lewis Jenkins. Nes y neb am stopio fo o fanna. Roderick, y gig dros y top, Billy McBride ar ei ôl, lle mae hon am adlamu syth i ddwylo McBride. Dyna'i ail o, a dyna'r pwynt bonus i'r tîm cartra. Aberavon, edrych i daro gynta yn yr ail gyfnod i'r hyngripio gan Dion Jones. Caio Parry ar ei ôl i, lle mae hon am eistedd i fyny. O, methu'r gic. O, mae'r canolwr bagsio yna. Bagsio ni'n lle ail ras ydy Caio Parry. O, rhyw sy'n ei gilydd. Y tîm cartra drosodd eto. Lle mae'n sefyll gêm gartra yn y rownd nesaf ddechrau i'r gogleddwyr. A dyma nhw'n dod unwaith eto. Pawb ar rhedeg ar y bel a'r garlam ffacrl i fewn i'r dwy ar 20. Yr amddiffyn a'r chwal. Sam Williams. Sydd trwy'r bwlch. Seithfed y tîm arbennig gan y gwynion. Lledi, mae'r dewiniaid. Prein mwyn wedi cael cyfle i mosod yn yr ail gyfnod. Ond Roderick trwy'r bwlch. Corey Lewis Jenkins. Neb o'i flaen os y neb a'i stopio ail yr asgellwr. Heather Jones sydd eisoes wedi sgorio 2. Yn lle gadu hat-trick ond illa ddim o mor bell a hynny. No tu fewn. Y patryma yn cael ei gweu. Sam Williams, mor bwerus yr wythwr. 2-3-1 yn gorau i lusgo fo i lawr. A rownd y bwlch, rownd y cyrion, Gareth Parry. 9fed y gogleddwyr erbyn hyn. Wedi rhyngipio Corey Lewis Jenkins yn y gwagle. Mae o'n groesi am un arall, am ei drydydd o. Hat-trick i'r gŵr ifanc sy'n rhan o'r gweilch. Aberavon yn mwynhau y cyfnodau ola yn y gema. Edrych am gais cysur arall. Mae wedi cael pwynt bonus. A mae wedi cael chweched. Rhys Thomas sy'n croesi am gêm, am sgôr. It seemed to be a case of we score, they score. We struggled to put pressure back on them and keep them in their half after scoring. So, yeah, just pleased to come out with the result, to be honest. It's been a tough few weeks for our boys. With plenty of injuries and people unavailable, so we knew what we needed to do today. And yeah, the boys went out and did it, to be fair. I've said all along that the quarterfinals or the playoffs are going to be a one-off occasion, and very much we fancy our chances against anyone. You know, we've played some great rugby this year with a young group of players. Delighted for them that they finished in 6th spot, and for the first season in the SRC to finish in 6th with the turnaround that we had at the start of the SRC season is an exceptional achievement. Wel, dyna ni y 6 ucha wedi penderfynu. Roedd hi'n edrych yn debygol taw Caerdydd basau'n gorffen ar y brig, ond oedd unrhyw ddrama hwyr. Mi deithiodd Caerdydd i Pontypool yn chwilio am 1 pwynt yn unig i sicrhau ei lle fel prif ddetholion y rowndiau terfynol. Ond diolch i gais Morgan Lloyd, y tîm cartre gipiodd y pwyntiau llawn, cyn i gais hwyr Joe Williams ddiogelu'r pwynt bonus oedd ei angen ar foes y brif ddinas i orffen ar frig y tabl. Roedd buddigoliaeth swmpus Casnewydd yn golygu bod angen buddigoliaeth ar Llandovery mwyn gorffen yn ail yn y tabl. Cais Joe Franchi yn helpu nhw ar ei ffordd, a hefyd yn sicrhau eu bod nhw'n gorffen y tymor gyda'r darian her. Mi roedd yna gais hwyr i Abertawe, Harry Houston yn croesi mwyn dangos rhywfaint o gynnydd gan yr ymwelwyr wrth i'r tymor ddirwyn i ben. Felly, Caerdydd yn gorffen ar frig y tabl wedi'r tymor arferol gyda Ebbw driffwynt y tu ôl iddyn nhw yn yr ail safle. Casnewydd a Llandovery hefyd yn y 4 ucha yn golygu bod ganddyn nhw mantes gytre yn y chwarteri, gyda Pontypool ac Aberavon yn ymuno nhw yn yr 8 ola. I'ch atgoffa bydd y 4 isa yn chwarae gemau ail gyfle mwyn cadw i tymor nhw yn fyw. Roedd y fuddugoliaeth bwynt bonus yna dros Llandovery yn bwysig dros ben i ben y bont. Fydda nhw nawr yn croesawu Abertawe i gar Bragdy. Tra bod y fuddugoliaeth yna i AGC yn erbyn Aberavon yn golygu bod nhw yn cael gêm gatre. Quins Cyfyrddin yn teithio i Fai Colwyn. Ei gwobr lle yn yr 8 ola, a dyma sy'n mae'r chwarteri yn edrych. Caerdydd yn herio unau Pen y Bont neu Abertawe,
Llandovery yn croesawu Pontypool, Ebbw yn herio enillwyr y gêm rhwng RGC a Quins Gyfyrddin, ac yn ola, Casnewydd yn croesawu Aberavon. Wel, dyna ni, mae'r tymor arferol wedi dod i ben, ond peidiwch a phoeni achos fyddwn ni gyda chi ar S4C yr holl ffordd i'r ffeinal. Tan i'r pencampwyr godi tlws Super Rygbi Cymru am y tro cynta. Fe fyddwn ni nôl nos Iau gyda'r gynta o 2 gêm ail gyfle rhwng Pen y Bont ac Abertawe. A mi fydd y rownd go gynderfynol yn fyw ar y 3 o Fai, y rownd gynderfynol i chi ar S4C ar y 10 o Fai, a'r ffeinal, y rownd derfynol ar y 19. Cyn hynny, mae mwy o rygbi byw i chi penwythnos yma gyda Scarlett yn gwynebu Leinster, gêm darbi arall i'r gwylch yn erbyn y dreigiau, a pêl-drod sy'n mynd ar sylw dydd Sul wrth i Wrexham herio Cardiff yn Rodney Parade yn ffeinal Cwpan Cymru. Wel, mae yna digon o gyffro a chynnwrf dal i ddod yn Super Rygbi Cymru. Peidiwch anghofio, fyddwn ni nôl nos Fawrth nesaf gyda'r Uchafbwyntiau, ond tan hynny, hwyl fawr.